Jotono nung khulum ka ani channel o hingkai tomung no norok ani channel no takpan subscribe khlai ko hingkai subscribe khlai ready ang ketal job advertisement tei online information related videos sanamo ngai faidi tini kaisa ketal notification ailai o notification ke je ONGC o apprenticeship ni bagui je apply khlaijak rok ni bagui oro shortlisted candidate khlaijaka hingke norok video no paithak jora tei nai tongdi kaham ke saimana bagui hingke faidi notification ailai no oiko omo hingka hingke notification ONGC Tripura Asset Oil and Nature Gas Corporation Limited Human Resource Development Section Tripura Asset rijak amo 7 tarikh o rijak notification June ni 7 tarikh o hingke o jaga o notification ni reference number tongo hingka norok nai di o jaga o sajak naidi verification of documents khlaina bagui naidi shortlisted candidate account executive ni bagui sini borok rok ni bagui oro khoroktam select wngkha hingke boni tabuk documents verification wngnai omo haike kwbangma post tongnai di o trade account ni bagui omo hingka office assistant chini borok bo tongo nai di tomung no norok tongkha hingka norni mail rok check khlainai di documents verification rok ni bagui noni mail o sajaknai oro hingka omo nai di secretariat assistant ITI tongo o jaga o bo sini borok rok ni tongo khoroktam hingka tei kaisa tongo nai di computer operator and programming assistant COPM oro bo tongo khoroksa tei draftsman civil tongo oro bo khoroksa tongo hingka tei kaisa tongo nai di electrician o bo sini borok rok tongo norok nai di oro hingka sini borok rok kwbangma tongo hingke norok nai di tomung no norok ni bumung tongkha hingke norok apply khlai tongkha hingkha norok o video no paithak jora tei nai tongo oro nai di electronics mechanics tongo tei fitter o nai di fitter o bo sini borok rok ni tongo kwbangma no hingka tomung no norok apply khlai tongkha hingka norok kaham kai nai di norok ni bumung de tong o jaga o nai di fitter o bo tongo kwbangma no hingka tomung no norok apply khlai tongkha hingka o PDF no tangani telegram hai ke WhatsApp group o rirwano norok tabuk phan join khlaiya ko hingka join khlainai di ani telegram tei WhatsApp group angani description o video ni description o rirwnai hingka norok tomung no omo ni bagui apply khlaijak ONGC apply khlaijak hingka documents verification to ONGC Agartala Asset oro nongnai norok ni mail o haike phone number o thangnai hini saka date of reporting time rok hingka tomung no norok apply khlaijak hingka noni mail rok check khlainai di hingka o jaga o sajak tongo certificate medical fitness tei declaration rok tangnai tomung no norok je application form fill up khlaimani bai norok ni documents verification o mili yangui tongkha hingka omo reject khlaijaknai o jaga o saka cancel khlaijaknai hingke norok ani channel no takpan subscribe khlaiya ko hingke subscribe khlai ready ang omo haino ketal job advertisement tei online information related videos sanamo hingka tini bagui amsung nung situng jotono no hambai।